Evet, bugün 4 Eylül 2020 Cuma günü BİM'de satışa sunulacak olan FreeSound kablosuz kulak içi kulaklığını teknik olarak inceleyeceğiz. Ürünün başlıca özelliklerine bakacak olursak, üründe çağrı cevaplama özelliği bulunmakta. Ayrıyeten Bluetooth 5 modunu desteklemektedir. İsterseniz bilgisayarınızdan veya mobil cihazdan uyumlu olduğunu da söylemeliyiz. Ortalama cihazın tam dolumdaki pil ömrü 7 saat olarak belirtilmiş. Kulaklıkların bataryası 45 miliamper olduğunu söyleyelim. Normal cihazı tam olarak şarj etmek isterseniz bunun süresi de 2 saat olarak belirtilmiş. Ayrıca cihazın şarj göstergesinin LED olduğunda belirtmek gerekir. Ürün 2 yıl garanti kapsamındadır. FreeSound garanti kapsamında. Ürün tek renk, siyah renk olarak satışa sunuluyor. Ürünün satış fiyatı ise 59.90 gibi uygun bir fiyata satışa sunulmuş. Bu özellikteki internetteki ortalama ürünlerin fiyatlarına baktığımızda fiyatlar 70-80 lira civarında olduğunu söyleyebiliriz. Bu özellikte bu fiyata en uygun ürünü BİM'den 4 Eylül 2020 Cuma günü satın alabilirsiniz. Ürünle ilgili detaylı sorularınızı yorumlara yazarsanız yardımcı oluruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.